Merhaba silah severler. Bugün Beretta FS92 kullanan bir müşterimizin tabancasını restorasyon yaptık. Restoremizde alt üst gövde siyah serikot kaplama, gövdemizde gravür detayları, parçalarımız rose gold titanyum, kabzemiz McGrips adı altında ürettiğimiz kök ceviz kabzeler, üzerine müşterimizin soy ismi ve Beretta logosu işlendi. Müşterimize iyi günlerde kullanması dileğiyle diyor. Takip ve beğenilerinizi bekliyoruz.